Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, di dalam kitab Hikam, Ibnu Athaillah menerangkan cahaya yang Allah limpahkan ke dalam hati sesudah hati kita hidup, dihidupkan oleh Allah, diistilahkan oleh Ibnu Athaillah dengan istilah al-anwar al-waridah, cahaya-cahaya yang Allah waridkan, yang Allah sampaikan, yang Allah limpahkan terus ke dalam hati. Al-anwar, berbagai cahaya, al-waridah, yang Allah waridkan. Makna warid itu sampaikan, limpahkan terus ke dalam hati kita. Kata Ibnu Athaillah, ada 3 jenis. Ada 3 jenis. Dimulai dengan nur intibah. Nur intibah ni, kata Ibnu Athaillah, kalau kita dapat nur intibah, maka akan merubah keadaan dan suasana hati. Sekiranya hati kita berpenyakit, dengan nur intibah ini penyakit hati kita mula sembuh. Ubat besar nur intibah. Kalau sekiranya hati kita keras, maka dia akan bertukarlah menjadi lembut. Apa beza hati keras, hati lembut ni tuan-tuan? Hati keras susah nak menerima kebenaran, susah nak masuk, nak menerima kebenaran tu susah. Banyak soal. Kenapa pula kita mesti sembahyang 5 waktu? Kenapa pula 5 waktu ni ada 2 rakaat, ada 3 rakaat? Macam-macam soal. Akhirnya tak mau sembahyang. Keras hati. Macam Abu Jahal, Abu Lahab tu keras hati ya. Kerana keras hati, dia tak boleh terima Nabi Muhammad. Keras. Jadi nur intibah itu, kalau hati kita ini berpenyakit, dapat nur intibah daripada Allah, maka penyakit hati kita mula akan sembuh. Kalau keras, akan bertukar menjadi lembut. Kalau mati, akan mula hidup. Kalau hati itu buta, akan mula nampak. Kalau hati itu lalai, maka akan bertukar menjadi sedar. Ini nur intibah. Kerana itulah akan merubah hati. Keadaan hati orang itu akan berubah. Kalau dulu dia jahat, sekarang dah jadi baik, berada dalam keadaan tobat sebenar-benarnya, sentiasa mau kepada kebaikan. Yang keduanya disebutkan, diistilahkan nur iqbal. Alif qaf ba alif lam, iqbal. Bila dapat cahaya yang kedua ni, hati kita lebih terang lagi. Ruang hati kita akan lebih terang. Pada masa itu, hati kita dah tak mau tak memandang makhluk, tak mau yang lain daripada Allah, dah tak mau. Berarti hati kita ini sudah merdeka daripada dijajah oleh makhluk. Makhluk yang biasa mudah menjajah hati kita ialah nafsu kita. Dan penjajah yang paling bahaya yang menjajah hati kita ialah nafsu kita. Sebab itu Nabi bersabda, "Fawailun liman kana aqlu asiran li nafsihi."
Silakalah, nerakalah bagi orang yang akalnya, hatinya ditawan oleh nafsunya. Tuba liman kana nafsuhu asiron li aklihi. Berbahagialah orang yang nafsunya ditawan oleh akal atau hatinya. Jadi bila kita dapat cahaya yang kedua daripada Allah yang diistilahkan nur iqbal, hati kita merdeka daripada pengaruh makhluk. Bila merdeka daripada pengaruh makhluk, maka hati kita Allah sajalah. Itu yang selalu kita dalam zikir, ya. La maqsuda illallah, la ilaha illallah, la maqsuda illallah. Tak ada tujuan hidup kecuali Allah. Kalau ada yang lain daripada Allah, kita bertaubat. Astaghfirullah mimma siwallah. Aku minta ampun kepada Allah kalau adalah dalam hati aku ni yang lain daripada Allah. Wa kullu syai'in yaqulu Allah. Tiap-tiap suatu makhluk, tiap-tiap satu kejadian itu menyebut Allah, Allah, Allah. Kemudian yang akhir, cahaya yang terakhir yang diistilahkan oleh Ibnu Athaillah dengan istilah nurul wisal. Cahaya yang menyampaikan kita kepada derajat ihsan. Seperti yang Nabi sebut, al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ataupun cahaya yang menyampaikan seseorang itu kepada sifat kehambaan yang sebenar. Atau boleh juga kita sebut nur yang menyampaikan kita kepada ma'rifatullah. Sama saja.